Homme hakkab ta võib-olla rinda pistma laiade ribadega, kust hall värv või peits on purde pealt maha koorunud ja järve põhja ladestunud nagu kurja kuulutavad ulmeliste hallitusseente kolooniad. Lisi oli see, kes purde ära värvis. Robi see, kes tahtis, et see ära värvitaks. Eks ta mõtles, et see aitab laudu säilitada, hoida neid mädanemast, et nad ei peaks purret jälle uuesti ehitama. Kui palju kordi nad seda teinud on? 3, 4? Nagu selgus, ei olnud neil värvi või peitsi osas õigus. Purre koorub nagu päikesepõletus ja vesi pääseb alles jäänud värvi laikude alla ning teeb puidu pehmeks. Sellegi poolest ei ole neil võib-olla vaja purret ise uuesti ehitada. Veel on võimalik, et see kestab neist kauem. Noorem generatsioon peab seda ise tegema. Muidugi juhul, kui nad tahavad. Vanasti ütles selliseid asju oma riiete kohta nende ema. Mul ei ole veel ühte kampsunit vaja. Seesama elab mind veel üle. Nell oli seda alati vihanud. Vanemad ei tohiks surra. See on neist väga inetu. Püksid käes kahlab Nell tagasi purde juurde. Ta mõtleb hetke, kuidas uuesti selle peale ukerdada. Teisel pool on ajutine 2 lauast kokku klopsitud ja samblaga kaetud lagunev aste, mis on küll tõeline surmalõks ja tuleks maha lõhkuda. Suurest vasarast piisaks. Kuid siis jääksid hiiglaslikust palgist, mille külge aste kinnitatud on, välja turritama 2 ohtlikku roostes ora. Keegi peab sõrgkangiga trepi kallale minema, aga Nell see küll ei ole. Piisab, kui üks oradest järsku välja lupsab ja juba kukubki ta tagurpidi madalasse vette ja lööb pea lõhki vastu tüütut teravatippulist valget kivi, mis neil on alati olnud plaanis välja kaevata, aga milleni nad veel jõudnud pole. Järele mõeldes oleks parem roostes orad sisse haamerdada, mitte välja tõmmata. Aga kes täpsemalt seda veel teha kavatseb? Nell artsatab läbimärjad püksid purdele. Seejärel ettevaatlikult jalgu purret paigal hoidva veealuse raami libedatele palkidele paigutades ja lähimast sildumispollarist kinni haarates vinnab ta end üles. Sa vana tobu, sa ei peaks tõesti taolisi asju ette võtma, noomib ta ennast. Ühel päeval sa oma kaela murrad. Võit, lausub Lisi. Joome teed.